awan kayo ijay bugyas. Numinas ti balitok Filex balatok ken antamok. Numinas iti gambang ijay lepanto man kayan. Nuado ti tagtao mas karkaro dito'y bagyo. Ngem awan kanu serbin ti bagyo. Nu awan ti basurero. Saan yo aliplipatan tay lugar at taluan. Taijay tinagsambaan bulakbol akadwan. Nupanggep ti paggutay man 168 ti papanan. Taijay ti pagsasabatan babaros ken babalasam. Ken sa dinoman ti papanan